Sir Maito, ito. Uy! Yok kamu kaju lagi. Kaju lagi. Yok kamu. Uy! Sir Maito, ito. Rosa, Royal Saudi. Uy!
Jadi, wah, di partikyanon, naung saha memenauli, memenadenggan di anak do di parmen nami. Raja nami, Raja Bolon, moliati godang mabui pasat tami, songon padok ni na tua-tua, gabas do gulamo di baitu salean, oras mahami nama jalo, martabba masika do pasu-pasu, di hamuna na mangalean. Jadi, dihita po na suhuton, tu atas pentas mahita.
nami dongan sa STM nami. Sadarion di hamuna boru nami dohot hela nami. Natong dohami dohot marlas ni roha. Ima dinala nau majalo pasu-pasu parbogason iana kota siajoloni Tuhani. Jadi sidonon nami tuhamuna ba sayang giat matutu anak tadohot paromay munaon paromay nagabe bowin sitiruon tujuluan ni hari nagabe silas niroha nang di keluarga. Tuhamuna dua pengantin arong do sidonon nami saotik sian STM ima dongan sahutani na tua-tua muna ra molo di namar hasohota kita tentu ada kadang-kadang susah kadang-kadang enak tergantung kita yang bawanya. Jadi na parjolo sidonon nami manak sisukunon nami ahado tujuan muna dinalaho membentuk suatu keluarga na baru hamuna. Ido na perlu sisukunai perjolo. Di bawah hamuna dong manang tujuan na. Jadi setiap keluarga, setiap orang yang membentuk sebuah rumah tangga, tujuan utamanya adalah mencari kebahagiaan. Itu na paling utama. Alana pernah diambil survei 100 orang, ahado tujuanmu dinalaho membuka perumah tanggau ko molo inna, adong do alusna bermacam cara, bermacam jawaban. Ada yang mengatakan asa adong malo paidahako, adong madoko deba asa punya anak, adong deba begono begini dan lain-lain. Dan ada juga suami istri bila ditanya puasa dihaholongi ho ina tahun manang si istri ditanya kenapa kamu mau sama suamimu ini, banyak juga macam jawaban. Ada juga karena dia cantik, karena dia ganteng, karena dia kaya dan lain-lain sebagainya. Tetapi itu bukan jawaban sesungguhnya. Molo jawaban yang sesungguhnya, kenapa kamu cinta sama laki-laki ini? Kenapa kamu cinta sama perempuan ini? Jawabannya tidak tahu. Itu aja jawabannya, simpel aja. Karena cinta itu tidak dibuat-buat. Iya kan? Makanya datang si Rinto Harahap, tahu Rinto Harahap? Membuat sebuah lagu yang berjudul Rasa Cinta. Hari begahamu Rasa Cinta mungkin di era 90-an itu dipopulerkan oleh Cindy Claudia Harahap. Rasa Cinta mungkin belum ada yang boleh kan? Sepenggal saya buat apanya teksnya. Mengapa dulu kita berjumpa? Manalah pernah aku tahu. Mengapa dulu kita jatuh cinta? Mana aku tahu. Jadi tang taboto, kenapa kita cinta sama seorang itu? Jadi mudah-mudahan dengan begitu keluarga kalian, keluarga yang berbahagia. Jadi bawa naik ke pengantin, alane baga dobru turuson. Suatu saat kecantikannya itu akan luntur. Laki-laki karena ganteng, suatu saat kegantengan itu akan luntur. Gak mungkin gara-gara luntur kegantengan, kecantikan jadi pudar rasa cinta. Tidak mungkin. Saling bisa menghargai, saling bisa menutupi kekurangan pasangan. Itu yang utama. Jadi songoni dokon nina tua-tua, habang main nasi buruk, songgop tudu rame. Molo adok hamu namuruk, ikut sadado hamu si baik dame. Emma tutu. Hudul ma pangula, hudul tu gadu-gadu. Burjuma hamu marsi matua, tarlumbo bimai mardongan sajabu. Emma tutu. Tubuh masih langung lago di tagahabing. Songonot tau ni itor hato mahamu mangabing-abing. Emma. Nah pada pudi sohon nami untuk pengantin ada sebuah pantun dari Perawang ke Persea, singgah sebentar di kota Kandis. Dulu kamu seorang, sekarang sudah berdua,
karena sudah berjumpa dengan si Borutorus. Jadi sidohon nami Tuhamu na tua-tua ni panguli toktong dodo nami Tuhamu na ito do Tuhamu hela baik ko dengan dohamu mar parumain asa gabi boy dengan parumain mo na Tuhamu. Alana kehidupan ini tak bertuwe do itu dah. Mula jukat hamu marsima tua baik ko jalo muna do parumain na jukat marsima tua. Alai posro haku itu makana ada diri tamu gabe Borutorus parumain muna ana berjudo Borutorus marsima tua. Itu kan itu. Jadi sidohon nami songon hatani na tua-tua nama do ador harukang ma tugu-tugu ni horbo ador hatiti ma tugu-tugu ni lobo neng mahamu saur matua pa iring-irik pahopo sahat tuna marnini marnono sahat ni solo sahat matu botean tongom mai dirodang ibulan nunga tutu saut tapatupa pesta pamaso-maso ni anak kota apalah di sadarion sai saur mahita sahat tu panggabean jala tu parforasa. Jadi adong do ito do tamu hela angkaran nisian STF ta. Ini dari kita untuk kita. Jadi manak sadia be mengataboto isina. Las marohamu majalosa sekalian pasaton tupak namisian STM. Ate. Jadi soalnya majawasa kami san STM be kamu ma asa rohami pasahat silue nami. Be kamu ma sila yang pandangin na. Jadi itu somah ita. O para na buta sila dyan ang baton nadong di Prawangon. Somah ita. Dua baris may daiso. Swang songon ini anak kon namin na poso parna prawa asaw somay ta. Adong dong sakarezo ni anak kota neng boratin na karejo taliat partikan satu kipe jadi partikano binasa tua muna bek kamu mana dinggan alai pengantin perempuan semoga keluarga Klende selalu diberkati Tuhan dan selalu bahagia buat orang tua begitu juga ingat dek hanya sedikit pesan kami patulah kepada orang tua ingat mersima tua ate jadi tuamu amang parguci gawe abang asa di baik amang majo songon lapas tahun silet nami tu dongan sakaria ultima
Maju dah, maju telah, maju. Oras. Jadi suak songoni mah di punguan sialangan turmamu. Ka pengantin dohot na tulang nami saya may tasude panjang mamurta law pati utut aka yana koton buti mata sa kami boru leleng muna sila leh raja molate Badiamu boru nami. Pingar serang apa? Jadi jumulo manduk boleh temar tuat tak peringan basai bohi temar pungu di bagasan silas niroha. Jadi di son apa residuling rodo kami dengan muna dengan sepunguan nyon mahami dohon alumni nang dongan saparmeaman na poso parna. Jadi ima bapa na dohot do kami sian na poso parna maral siniroha nang memuka parumah tanggan nang baru kamu di bagasan sadario sanggiak matutu kamu gabe keluarga si turun di luluan na torop turulu mobi di jolo ni tuhata pardengkam basi jala kami be mangirutang yang tong akan aposon asaboy tong mangihut di puri muna tululon na ari songon hatani natutuan na mandok asadak kanariarang pihak di tongaunan badan muna so jadi sirang tondi muna marsi gomgoman tutu jadi songoni majo mewakili sian kami na posong belate Iso jong do marhite hite bungat na balagay pinopar 2 punta siranya ni abato boru pere ipepere. Dot akainat na jagar dison. Ima makalaso di pesta pamas-masuan ni anak kota. Toho matutu di bawas partikyanon. Selani rodo hami marhite hite bungat na gudang ido marhite hite pinopar 2 puntai. Mabual las ni roha. Atong molotung adong pe abang naboy tarpasa ni bungata na siya tonga-tonga ni pungatay donok kuma songod diokon ni hatay na matuan na madokon tiniti lomain na batahi ni pacuran otik susadia na boy tarpasa ni pungata hot mahitaw sa luhu na di pasu-pasu tuan suang songonima nang di boruno di anakon nami do di parumain nami hargai istrimu amangnya biar berbahagia karena apa? Karena harta yang paling harga adalah keluarga. Maka jangan lupa mertua dan orang tua ya. Oke. Jadi melotu songon ipe atong dohon nami songon hata nama tua nama dokon bicar matani arin atau bicar matani haru toho sehabisaran tuan anak moho anak kudo to boru toho metutu tua profesor do aka dokter atong pos dohon nami di hata aka pasu-pasu na bui terpesat tami lasma roha muna tu songon dia pe dia non dia panupahan nami lasma roha mua songon ima hata na bui terpasa siap pungwata kadok ma mauliate putima Sa matusilagan. Di soro kami siap punguan ima punguan di sialagan di namarulaw malakam naing napalasa darion ima naung mengalap boru iana kota tung masailas rohanami di partikyanon
disialani aparasi doli Om Maharoro nami rapado punguan ni parna na bolgai lasmaroham majako kami jadi bolo tumpean non adong hupasa kami songo tumpak siak kami terlumobi kami sialagan bolo tung songo nipe pengalian nami di partikianon sutung pola marna dia roham para sialas ni rohanami doi jala natolap gogo nami do naboy terpasahat kami jadi tuhope anaha di kisah darion nunga di jalhobe pasu-pasu ima siya jauh persaktian melalui naposonai siang gia ma sahak mai tu si pareomu jala martinangi ma amat tadi bata di pasaha ma sude dia ka pasu-pasuna jala hatop mahamu dililiti adormuna mangabing-abing mahamu hatop asalas rohani bapa doho oma tujuan nyarion nang hami pe sian punguan sian lagan rohami di partikianon mabuat tam yang nami sayang gia matutu tujuan nyarion keluargamu menjadi keluarga nasakinah mawada mawarohmat tujuan songoni mana boy terpasat tami mau lihat Jadi mau lihat mak para deputa siraja na baton si titi siopa golang-golang pangarahuna utik sosadia na boy tarpasat tami lasmarohamuna atong dihamuna amang panggil parkuci iya di partikenon po para depunami siraja na baton donaroon badama makodang parnay.
Jadi itu kita na marmarangi mo para puta si raja na paton. Unang alok kita na mulak. Alani ulaw no nang alok tingir tangka pa ula une. Asa isok kita. Unang alok na mulak. Maharoro nami, nyamu hasutur nami. Jadi mau lihat ya mak, nung sahamat jalo pasu-pasu yang nakot tanakingan na sugutan, siap bagas na badiay, asimat tong rohanyo puta de bata, di paujak manasida jari sada rumah tangga, si tiruon, hot di ponani patik nang doh di ujung ni patik, asahot matok songon nedok ina tua-tua, padik kan mapagabi tumudal hosidaruan asarimu arimu do gabe bolodung hamu masih paululuan asa dapat tamuna masih paululuan ikut dohamu di bagas sadani roha asa dao masyak kamu rohanate dao rohatias paujak kamu ma di bagasan rumah tanggamu na parasian di bagasan kolong doho dame asa ujak di hamu pasu-pasu ni Tuhan. Atik pesongoni pinajagar majo tuaka dongan datumua asa di pasahat akka hata budah asanggiat tujulanon hamu jadi sadar rumah tangga nahot
dia dopan ni amat taraja na siya babi. Mangulo ito nana, do pati na. Nabi, sa tuktong madiringirik kapunaran na, oras sami di perdalanan, oras sa mutuktong ng paturuson akaw lota, hotbar dua dat siningahon ni Rajat ta sisinga mga raja. Jadi asa sahat ni Sulumen na sahat tubot yan. Nung nga sahat taulahon, pamasumasun ra dohot pasahaton adak nagok tu hula-hula ta. Saat mahita tu panggabian, saat maturhat paronasan. Ibiamak parkotsi. Ya Roma hami magbuat siluan nami tupunani hasuton nami on. Bayam majamot ng kodak sitortoran nami asang giat sungop pagkirimon ni rohan nami. Saat marorot, saat marmeme yanak kon nami o tujulanon. Bayam majokodang si par kodak si jalo meme dohot silian meme.
si baik kamu mamang kodak kesehatan nilas padu mau situ itu. Dinalau pasahaton parbuini holong muna tuhami asuhuton dinalau mangurupi ulaud nami dia pala partikyanon raja nami raja bulon maula tegodang manaboy tarpasat tami songon padok ni na tua-tua bonan niay puli ma di dolok ni sitapongan tu dia pe hamu mangalaka raja nami setusima dapotan dia ka parsaulian molo tungpe songonon na boy tardokon nami don habi masongon hata si tua-tua gabas do gulamu di baitu salean oras mahami na majalo oras madihamuna amatta raja inatta sori pada raja donga tubuh raja ni boru raja di donga sapor seon na mangalean songoni mahata siak kami jadi diho inang parmaen oma songon tupa parweni holong siya namatta raja inatta sori pada siak kita namar maranggi raja ni amang boru dohot raja ni dongan sahapor seon hasuto bolon ima ugamu malim di partikyanon asa tubuh ngolu-ngolu jopuk ma tolu hali kot egai ko tolu jari no tolu hali ko tolu jari no jopuk bai ma usak kuni yanak kon itu dah do bai ma sehali unang otik-otik buat unang bereng akang Badebu dua hali, tolu hali kong gudang don. Unang mabiar. Tolu hali. Jadi songonima di hamuna raja ni amang buru nami. Pature hamu maun. Omma kasih maraja di sitak kasih panggabean parhorasani. Songon padok ni na tua-tua. Takas ujuni purbahu takasad do ujuni akola. Takas maita maduma hutakasama tok kita maduma. Raja nami raja bolon. Di sitak kasih panggabean parhorasani raja nami di piga-piga hari na salpu naro hami madapoto bagas ni rajai dinalao patua hata sian naposo tuakan na tua-tua laos diuduti hami mauloni ini maulaun marpudus saud jala disima raja nami tarida silas ni rohata pajupa matani hail tu matani doton dapo ika pora-pora pajupa matahi do holong tadapok maka silas ni roha di hari sadariom meraja nami na pinatupan yamat tanah mertua debata di hami pargelengom muna tarlumobima di hamuna raja ni hula-hula raja ni hula-hula nami saluh na iya manakasi raja di panggabean parhorasani laos di partikyanom raja nami raja bolon di pasat tami manggohi na huranggok na pinasat tami di sinamot ni boru ni rajai laos di partikyanom raja nami raja bolon pasahaton manggarar adat nagok jala majalo adat na hobar sihabata kota songoni maraja nami buah-buah nami di sitak kasih panggabian parhorasani sidok-doti mahami raja bolon di namar buah mahamu magodang anak pangudihot magodang bulu pangutaw dinauduk masih pauluan anak kotai jalan atau dur nakit tu bagai persaktian ini majalo paso-paso senamat tak ulu punguan anggiak mak hata poda doho akka hata paso-paso sahat tu nasida gabi boy ojahan dang di parrumah tengah nasida asa dapos songon hata ni tua-tua asa tu bulak lak tu sikoru di dolok purba tua asorangan ni anak mai boru nami do hela nami dongan nama isor mati itu laos merbuah hamu laos di hari sadarium mahabe pasahaton ada nagok kamu tu hami hula-hula musi turus apalah rohan ami magbigi wehat makata yung mayong buru nasahab songon hatan ini tua-tua ngapi itu lili nami pawalu jubia nami ulini pinami ok kamu pangaluluan di boru nami gudang ma ahut tamu sinamok di boru nami Rejo na nang pinasat nami. Alay pinggan na nang sipakyan nami dia do par rejay do pe.
tarsongon dia Oyo, ma pos marohamu. benon nami raja nami pasahaton. Ima dihamuna raja ni dongat tubuh, raja ni boru nami, raja ni hula-hula nami, saluhna setoru satu gijang, main nami, godangna 30 juta. Diari nasalpu, dinarohai madapoto bagas ni rajai, hula-hula nami marga si torus, di pasat tami songon patu jolo ni sinamot ni, beremuna tulang, pohopumuna opung na burju, ima godangna 28 juta. Jala di partikya no manggohi na huranggok, pinasa tami mamuse 2 juta nai. Di hamuna raja ni mang buru nami, pasat tamuma. Mo manggohi sinamot ni buru nami. Dia ma saut songon hata di dua bakot nomor halto. Dulu buanggo nomor rugian. Horas kami madalo sinamot ni buru nami na gudangi. Duga bina mahamu amu buru nami. Batu. Jadi songoni may inum. Batu tahami. Bulu tu songonok pena tu pak para hiduri las marohamu pertama namang gohi akka nauli tu hita namar marapara ate Nauli dihamu ang giduli nami. Do raja ni ang giduli nami, ang giparhudul nami, dison ngahu jalo hami tutu titim marakup, nakining taruli do hami di Jabar Juhud naung pinasahap munai, saunari pe di pasahat tamu tu hami ima Jabar titik marakup, asadohonom matutu dakka ni haudulang pajomuran ni rere. Hot doi boru ni tulang tungi sepe di alak bere tung di partikianon tohoma tutu boru ni dongat tubuh nami do nadiala bere nami martabatabama tutu silas ni rohanami ima boru ni anggi dulu nami si turus boltok. Jadi mulia tema tutu naung di pasat tamu tuhami Jabar titim marakup asa dohonom ma hatani si tua-tua bulung na martapuk ma bulung si marasuna nungah zuho jalo hami Jabar titim marakup siak kamu raja ni amang buru nami dot raja ni anggi doli nami dohonon naim ma tutu hata pasu-pasu hata gabe hata puda tu bere nami dot tu amang buru nami. Jali laon ni berenami do burunami molo petung hami di jolo hamu madipudi molo tung hamu dipudi hami maji di jolo jadi hupasa ma tu among niba lau pasaton hata nauli tulay nami do tiboto nami suaksoni tu berenami do tu burunami gabe matutu di ta jala oras pahanda puta debata yang go hatani titim marakuk di pasahat among diba namang gawe hok kami tuhamu raja ni pamur nami ito nami daud lain diba songoni nang daud pere nang daud kabur nami yang go harona manak si dohon nami bahata pasu-pasu nama tabani nang di pasahat among diba nakit jadi jumul mau tu kena satu buat niba nang daud lain niba. Jadi itu titikyon nunga las rohamu hidahami kami pelas rohanai marindahamu di bagasan las ni roha asimat tong rohanya puta Tuhan di bata
Saha di pasu-pasu ma bere nang doho boru ni bayi tubuhan anak main nang doho tubuhan boru asyanggal tutor baribu ramu ibotok kunang doho laik asa doho nama tutu songon na doho ni upasa ador haduka men na togu-togu ni lopu ador hadidi togu-togu ni horbo nanang sarma tua bayi botok kunang doho laik kupatugu to baupu sahatu namar niri satu namar batu bereni ba nang doho boru nam nyanung jut-jut yang gua kahata buda di hamu ada orang semar haso tapi hamu yang gua parbinotoan par rumah tangga ini nungasa jadi panu pehonon ni nama si hirimon nami sian hamu sian ho bere nang doho boru ina tahu silas rohana didok kapudai hadam yang didoin na hatu gaoni nama sasaribe jadi nih kono mahawere boru mardame-dame tong ojak di tongah-tongah rumah tanggamu jujuk do binegi didok tulang si jalo titim maraki molo masa pada salisia di rumah tanggamu tutulu nami horonin alayang gora udang apalai dohonoku ada ku berbagahamu adong parselisia jalamolo tung adong ikon nabui duhamu padua mapai persidungan ni di bagasan dameni roha ido tadda nang marbino tuham udah ido nagabe sorminan manang patari dahon mul ina na humurang ikon olo bawahon hahurangan molo aman humurang ikon diwoto Pagahon hafurangan asa udak ada yang di tongah-tongah di rumah tangga. Jadi do bere nang do hoto boru. Mangule mahotong songon na dua na jadi ulu balang madobang musuh mangalugahon par rumah tangga mi. Nang hope boru marho mahotu tu songon ina si hirap to di madimudimun di par rumah tangga. Jadi bere do boru sawati do hata sironoku kabagas samumei di bagas rohamuna maulate ando hubere kami mardalan sian nama mulai satu partikianon tohodo itu tu nungasat behata nauli hata nadenggan tu amang boru nami do ibotono nami suang soni do tu bernami nang boru nami asadohono mahatani situa-tua tubuan lak tubuh sikuru di dulu ni burbatua tubuhan anak dohot boru mahamu bere dohot to boru tujuluan ondonganmu ma sa donganmu mai satu nasaur matua tuanggi parho dulu nami adohonon mahatan situa-tua napurat tano rangging marsiranggongan tung padat tapi pada dau alai todita tok tong marsi gonggongan botima hupasatami ma tu anggi parho dulu nami ihamu perkuti nami asa porhatami lau masih dalangan dohot apara nami baimba godangan aku partusi
Gia ma tujulan narion ima buru nami do hela nami atau ililiti adorra asorangan ni anak atong asorangan ni boru dengan natong sahur matua. Jadi itu amuna dua be amang boru do la boru ador halukang men natok tugu-tugu ni lobo ador hatiti tugu-tugu ni orpo nang sahur matua ma amang boru do na boru pai ring-ring pahopu sa tu manamar nini sa tu namar nono sonari pe pasaton naima ulos nagajang jala si torok rabu ulos pargonggom maon na boru dong amang boru gonggom ma sude akayan akomme sa disolu sa matubotian pasaton naima ulos pargonggom tuamu salu na may tao sa to panggabian sa matu parorasa laos baik kamu ma pargo cinali